Talatibyan! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka unay umabuso, no di mo kaya ti mairubo. Tampok dito'y programa tayo. Talatibyan! Bayaw! Agbalbalsig kamot gayam. Ay, un ipag. Ada ka di ibagam kanyak? Ay, busy kamot gayam, bayaw. Agpakpakaasi ako makan ka nga imanehong di kutsime. Tadabiit mapan ko gatangan iji ilay. Ay, kasta ka di ipag. Alang ron. Urayan na ko ni Jibalayaw, tagpuli sa labi eh. Ay, agyaman ak nga road, bayawal daw. Imaneho ka no kotse ni ading mo, baby. Iso nga, nagpulis ako na. Si kamanan ti mangimaneho iti kotsena? Saan mo pa'y analpas di balbalsigam? Mabit la siguro mapan gumatang iti masapsapol da. Ituloy ko yun madamdamat agbalsig ba kahit? Una, ngam una umutan di kabsat ko ngam ti trabahom dito'y balay. Bakit? Jak kayat nga dama ibagadag iti kakabsat mo kanyak. Iso nga noon niya mo't ipatrabaho da akat aramidag ah. Pimanaw ngamin di asawa ni baby. Gaputaad da saan daan nagkinaawatan. Ita, sikat agmaneho iti kotseda. Bebe amlata ka din. Tinapatag, makatulong nga kinawan ti sabali ang maibagada kanya. Ay, mapisina ko na. Nagbayag mo ten arumor iti day tamon ni pag baby. Sapay naganuti na bate at trabaho ko di balay. Kita akman ti oras. Ah, talo nga oras ko gaya man nga agururay. Ay, sa dinong iti... ay, aday tama gaya man. Ison ti agturong diti nagparkingak. Ay, awan mat imot na ginatang na. Anya nga iti inaramid na di tamol. Tapay ang nagbayag. Purayak latan. Ay na. Ay, agyaman nak. Nakapanganak mo langan, Rime. Apay, di nakapinakan ni baby akabsat ko? Talo nga oras yun ili. Saan nga rod? Nabisina na ka talaga ng ururay kan kwa na. Kat anya nga'y dagiti ginatang na ijay mall. May sa lipstick, kan sabon, pagpapudaw. Anya! Day talaang tinapan na ginagara ijay mall kat bimayag kayo iti talo nga oras. Ay, tsaka mo iti dadya kabsat mo. Kunak ano, mabiit kami lang. Tayo sumutimbaga na. Aglablabusan dadya baby. Isumat lagayam a pinanawan ti asawa na. Gapo iti kasjay nga ugali na. Naglay nga gibaon. Imbag kumamit no at datangdan mo anang imaneho iti kotse na. Baybayam ka din. Tinapatag, nakatulong akan kwa na. Wen angam nataktak ka iti trabaho. Ado pa iti mabalin mong aramidan dito balay. Di ka lata nagsasaw, bakit? Nasingpot ka ngamin unay ka. Iso analakada ka nga ibabaon. Ulitak manan nga ibaga bakit? Makibagay ka dagiti pamilyam. Tapno awan ti ibagbagada kanya. Nagaramidak iti kulungan ti manok. Sayang dagiti kayo. No maitambak la di taigin. Ay, haramidak laga na kulungan ti manok ko. Waldo! Ay. Da kayo magayam. Tatang. Wan barok. Adamat gayam ti aramidam. Uwintang. Agar-aramidak iti kulungan ti manok. Apay, aday bagayaw. Kumaa, ngambisi kamat gayam. Bagayaw latan tatang. Anya nga minday jay aya. Imanihom kumajay tricycle may. Tadamapan ko gatangan ijay ilay. Ah? Mabalin ka day? Sige tatang. Ituloy ko inton madamdamat ti aramidak. Ay, itulod kayo pa nga rod, iti papanan nyo. Ay na, agya manak, barok. Nay, nakapulis ka manan, Waldo. Adda ka di manan papanan ni baby akabsat ko? Ni tatang ti masidig kanyak itay. Imanihok ka no ti tricycle data at dabiit gatangan na iji ilay. Angam kasanon jar aramidam akulungan ti manaw. Kaya ituloy ko inton sumangpetak. Ala, mapan ka nga rudan. Ang mga nuur-urayan na kan ni tatang. Uwan bakit?
Tatang, kunat no iili ti papananta. Dito'y matpalutan. Juan Waldo, di mo ibagbaga ka ni Rimay nga anak ko ang makipalpaluta. Anya? Agungat dayjay no maamuan na ang makipalpaluta. Limad lang tiyo umay ko ditoy. Sano nga ro din, tatang? Panawan kan dito'y palutan. Tadupay ti aramidag iji balay. Ay, di ka pumanaw. Awan ti pagluganak nga agawid no panawanak. Nagsubliak lang, tatang. Panagkunak, mabayag ka pa dito'y palutan. Ay, saan? Urayan na ko, Waldo. Dito'y tan nga agmalmalaw. Anya? Kunak man no itulod mo laang ni tatang ijay ile. Ngam apay arabi imot na nagawid kayo. Bakit? Ne, langampay tinabambanog. Anya ka di ayati inaramid ni tatang ijay ile. Ha? Ay, kwa. Dala kinasarita na nga mamuna, bakit? Anya? Nakisarita laang ngam nadanon nyo ti rabi eh. Ay, huwin bakit? Makabanog magamit aguray aging gatrabi. Diyak pa'y naituloy ti aramidak akulungan ti manok. Ay, una yan daytoy apa ng singada kan kawaldo. Imbag kumamot ano sukatan da ti bambanog mo. Bye-bye amlatan, nga oray di da sukatan ti banog ko. Tinapatag, makatulong ak kadakwada. Tanda niya akong nalpas dito aramidak akulungan ti manok. Nalpas ko kumaday to yun, no di naksiningan ni katugang at di kalman. Nagmalmalam kami kit ni palutan. Bayawan daw! Woo! Eh, sika magayam, bayaw jujaw. Wen, bayaw! Oh, busy ka maggayam. Ay, huwin. Agar-aramid ak iti kulungan ti manok. Apay, aday bagam. Dako mabayaw ang busy ka mo. Di bagam latan. Anya nga minday ta. Saan ka di nga mong tiagpukis bayaw? Ay, huwin bayaw. Amaw. Ang saan ako na nga expired. Apay na damag mo. Ipapukis ko kuma dagiti talo aputot ko bayaw. Anya? Nagpuskol nga minan dagiti buok da. Nagninaman nga min ti bayat ti pukis si Ili. Iso si kalaangan ti mang pukis ka dagiti talo aputot ko bayaw. Ha? Oh. Mabalin ka di bayaw. Ita ko man, tada papanan mi nga agaama. Sige. Ituloy ko. Ito madamdama ti raramidag. Mabit lang nga raw. Inakalaan di kartib apag pukpukis ka. Nay, apay day takartib apag pukis. Asino ti pukisam Waldo? Dagiti putot ni Bayaw Jujo. Mapanak iji balay data pukisak dagiti ka anakam. Kasanon jar aramida makulungan ti manaw? Ituloy ko to ay ito madamdama. Ay, una yan. Di mo matlamalmalpasan ter aramidam. Gapo iti panang singadakan ka. Bye-bye amlat ta ka din. Tinapatag makatulong ak. Kinawan ti maibagbagada kanyak ana ikamang. Bakit? Ay, nagsingpot ka talaga, Waldo. Day talangan ti mabalin ko ang maitulong iti pamilyam. Awan matikinabak nang ko ang maitulong ko kadakwada. Iso nga anusa kun no anya ti ipatrabaho da kanya. Jaske, nabanog ako. Kunak no talo lang ti pukisa ko. Piton tinalpas ko a pinukisan. Sakso maroon ka din Anda pa'y 5 anak kapila kakabagyan ni Bakayt. Wapo Kanya nga tan charamida. Mabisina ko. Di nakmat ikanan iti meriendak ni Bayaw Jujaw. Ay, Nakatugaw mutlatan ay jisango ti balayda. Uncle! Siya kunti sumaro na po kay Sam! Wen, mabit lang! Di ka giino na, tapukisan ka amin. Ay, just kay. Kabalak pa nga tapukisan amin ida. Oh, apay nga itakala ang asumangpat. Maluman. Agsapa itay napan ka nagpukis. Ne, mulmulagatan nakmatlatan, Waldo. Apay? Diyak kabala ng tiyagsaw, bakit? Anya? Kaya't kung tiyagida dito isupa. Ay na. Nagida ka mat ngagpaysaon. Ay na. Ay na, langampay tinabambanog. Talo laang mat nga ubing ti pinukisam. Anya talo. May sa dosina ti pinukisa nga ubing. Anya? Kakabagyam amin ida. Ay kating kapay nga rod mga na. Nakaluto akon. Mabisin ang kanusaan ka amangan. Ay,
nagurukan ti asawa. Kaasimat ang mabambanno. Tatang, di kay mat unay umabuso Mabambannog mat ni Waldo ala ka ikaw. Kasta unay abannog na di kalman. Saan matunay, Remy? Ay natatang amok ti ugali ti asawak. Iso anak ko nakadi kay umabuso iti kinasingpet na. Ha? Daytoy titandaanan nyo apagsasao ako na. Di ka unay umabuso, no di mo kayat ti mairubo. Anya? Nasingpet ngagpaiso ti asawak, tatang. Ngem no iso ti makapungtaw. Ha, jak to malapdan. Oho, adulamin day tanga ibagbagam, Remy. Jak to pa'y nakita nagreklamo ni Waldaw. Kaluto kan ba kahit? Dandanin lakay. Mabiitan daytoy ang malutaw. Sayot nga ron tani, mabisina ka. 5 pa'y siguro a minutos na lutaw. Rimay, Waldaw. Ay simrakaklatan dito'y balayaw. Gaputan nakalukat matiri daw. Nanang, ayos lang. Adda ka di ibagayaw. Ay, agpatulong ako makan ni Waldaw. Mapan na ko mabagkatan jay linabaak ijay karayan. Naglaba kayo iji karayan, nanang? Wen, Waldaw. Ay, nagadong aming jay linabaak. Iso ajak mat maimot amin. Awan mo't nga ron ni tatang yaw, kandag iti kakapsat yaw. Mada siguro na pananda. Sige nanang, mangal dawak labiit. Ay madamdamakan ton amangal daw. Ay bagkatam labiit jay linabak ayawid ijay balay may. Ay saan kamutkat nga agbayag? Sige nga ron nanang. Pag isang malutluto dyan si Dan may. Ala, mapankalatan, taurayin ka amangan lakay. Sige bakit? Ala, mapantay nga ron nanang. Kunak manunalpas kayon ang naglaba. Ay, talupay met abat siya ti gaw-gawan nyo alupot nanang. Ay, win nga ron baraw. Ay nalipatak nga dapay gayam gawgawak. Ay tulungan nakmankit day tapno malpasan. Anya? Sana balay. Talupot mimot lang kan ni tatang yun agita. Rugyan tante agigaw-gaw dito'y karayan. Waldaw. Sige nanang. Kunak mo may kulay, imutin na kiti dinabaan nyo. Dapo tayo sumutin bagayo itay. Gaya, dapay talo abat siya, asana nagawgawan. Ay, pasensya kan Waldo Tulungan na ko. Tapno darasta amalpas. At dahil nanang, naibunag ko amin ang dagitili na banyo dito'y balayaw. Ay, agyaman akbarok. Ay, agawid ak nga ro din nanang. Abangan mo, urayan na ko ni Remy. Ay, mabit lang barok. Apay nanang? Ay, kadwaan nakpay man nga agibalay-bay. Anya? Nagadudag ito nga ibalaybay nanang. Agtayo kan ti panagkita, kapoy ti nakaro abisain. Mabit lang dito nga ibalay-bay, baro. Waldaw, nasayata da kagayam ditoy. Ay, apay ka di ipag. Imanehom ko madya kotse. Adabit mapan ko gatangan ija ile. Anya? Ay, siyak pa'y ti unaam at tulungan, Waldaw. Agibalay-bay tapay. Oh, Diyos. Waldaw! Mapanak ko may jay balayaw. Gamada ka matgayam dito'y paraangan. Imanihom jay tricycle may. Tamapan tamanan ijay ilay. Gigidan kayo matin, amang ibaon kanyak. Diyak pa'y nangan, kit maulaw ako ni tibisain. Di ka madanagan bayaw. Pakanang kanton ijay mall apapananta. Ay! Shakti mo na nga itulod ni Waldaw. Baby, napatag jay papanak. Ay, aguray kayo man. Siyak pa ititulungan ni Waldaw nga agibalay-bay itilupo. Anyamot ni nanangan. Apay ang nagpukaw kamatan, Waldaw. Buisit! Naglaing kayo nga gibaon. Hindi yung pa'y panunutay no nanganak ko nunusaan. Ay! Imbundaris mo matanda giti kalablaba alupot, Waldaw. Urang pa'y daita. Ay, Tara kamin dagiti. Dan- Waldaw, isungay masitaga. Ay, anawam ti asawam. Remy! Day tuyan di ibagbagak apagsasao tatang. Di ka unay umabuso, no di mo kayat ti mairubaw. Nakaro kayon. Maglablabos kayon. Aramidin dakmutan abagan.
Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo, anaa daw iti pagsasao ako nana. Di ka unay umabuso, no di mo kaya ti mairubo. Tampok dito'y programa tayo. Gas talatibiyag! Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken iti mat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.